Jotono no phungkaham je nai tongai rok khorang clear da phai kisa sai khnar de ano sengnani sikang norokni thaniwo khorang clear soke belai kaham nai jotono no phungkaham yaphrei ruo puila jorawo no jeng tini sini kokborok kokrwbaio ni laibumano Kothoma Bwsa eba short story swijakma no tui jeng tini class khlailainai obo second semester rokni bagui hingkai foundation no fourth semester rokni bagui hingkai bongni unit 2 tai sixth semester rokni bagui hingkai borokni bebak se nango aboni bagui second semester fourth semester tai sixth semester tabukni je poritongnai rok norokni bagui no tinini class jeng saimano jeng obo kokborok kokrwbaio hinui swijak Noresh Chandra Debormani kaisa bijab or publication o kaijago jeng o bijabni 30 page number 31 o philinai hingkai Troipur Kothoma hinui swijak kaisa mano jeng obono saimanani sikang bini sikango tongmani no jeng kaham kai saimalainani nangnai Kokborok kokrwbaio ni
laibumano Kothoma Bwsa puila swijak bijabo kasamani hinggai 1906 BC Troipur Kothoma mungoi kaisa bijab abo Radhamohan Thakur ni yaktui swijak bijab 1906 swijakmani a bijab bisingono bini Kothoma Bwsa kaiba eba Kothoma Bwsa pasta swijmung rwjakha abo sung skango class rogobo salaikya tamokai Troipur Kothoma bijabo abo chikon chikon kai khagjak ni mano bijab bisingo philinaike tamono khangkai puilao seng samung mano te kaisa kai kok selaimung te kaisa kai Kothoma Bwsa rwjapmung tai upohar hnai o bijab bisingo mano te sawano seng samung kok selaimung Kothoma Bwsa rwjapmung tai kaisa kai upohar hingke oroni bisingo seng samungo hingke tamo hingkai Radhamohan Thakur ni o bijab Ingrezi 1906 BC sapogoi karijaka hnai khurjajakha o bijab no cherai rok ni srung bijabo hinui mano tamni himba o bijabo kok selaimung Kothoma Bwsa tai Kokborok rwjapmung rok khobjakha khasongoi naikha hingkai obo kokrwbai bijab thui thangjanai bihik monmohini devi no muitu khlaiui upohar mungoi o bijabo thepajak bini koklop no poriui naikino Thakur Radhamohan ni berem kusukni kokrwbai kwrung hwnui sung bono gosinani klaio sung saimano Kokborok kokrwbai ni laibumao puila swijmung rwnai wngkha Dawlat Ahmed 1897-98 BC bono puila Kokborok bai kokma bijab eba grammar Kokborma ong Tripura bekaron mungoi Dawlat Ahmed tei wngko bini puila kokrwbaio sung swijak manmani bini yagulono Radhamohan Thakur ni asuk thai 1900 BC phaisokpaio bo Kokborokma mungoi kokma bijab no swijkha abono puila sung manmani kokrwbai ni laibumao gai bini no swijak 1906 Troipur Kothoma sung aboni kokno saitonglaio o Troipur Kothoma bijabo no kok selaimung tai Kothoma Bwsa rwjapmung rok khobjakmani Kothoma Bwsa kai tamo o bijab ni bisingo habai naikha hingkai kaiba Kothoma Bwsa swijakha hwnui khurjajago Kothoma Bwsa rok ni mung wngkha Madhav Radha Mohini Sudamini tei bukhuknui obo o bini Troipur Kothoma bijabo khurjajakmani bukhuknui hingkai Khumpui Baruru eba Raima Shormani kerang Kothoma no rwgui swijak Radha hnai himakai bini sak baithangni langmani Kothoma no tui no swijak Madhav himakai bwsla okra no tui swijak Mohini himakai bihik ni bumung Monmohini Devi bihik no tui swijak tei kaisa Sudamini hnai himakai bini bwsajuk okra no tui swijak Kothoma Bwsa abo hai khlaiui puila Kokborok kokrwbai norok obono saimanani nangnai Kokborok kokrwbaio puila Kothoma Bwsa asuk thai mankha Thakur Radhamohan
देबबरमानि राधा माधव मोहिनी सुदामिनी बुखुगनै o Kothoma Bwsa pasta puya sung bijab bisingo mano obo phia bijab khlai kari jaglia Troipur Kothomala mungoi srai rokni srung bijabo chikon chikon khlaioi o Kothoma Bwsa ni asuk thaino rwjakha engkai aboni yagulo Kokborok kokrwbaio ni laibumano puila Kothoma Bwsa bijab khlaioi sapogoi karijakmani engkha hathai Nogendra Jomatia by swijak 1978 Nogendra Jomatia by swijak hathai mungoi Kothoma Bwsa 1978 o Kothoma Bwsa bisingo tongo hathai rai athuk rai silpi homsang abno kari tongo Jomatia lugu bisingo serai kailai mungtai khithor hanoi gai oroni bisingo sung syllabus rogom manmani hingkai hathai rai abon rok jotono srunglaijak eba kai porilaijak hathai rai Kothoma Bwsa hathai mungoi Kothoma Bwsa bijabo asuk thai mano hathai Kothoma Bwsa no puila Kokborok kokrwbaio ni laibumano bijab khlaioi karijakmani Kothoma Bwsa hingke hathai rai swijakmani yagulo Kokborok kokrwbaio tei khoroksa Kothoma Bwsa swiphainai wngkha Semlal Deborma 1984 Dundrukma mungoi kaisa Kothoma Bwsa swikha bini o Kothoma Bwsa o bebagoi thaisi nei 12ta Kothoma Bwsa no asuk thai rwjakha 12ta Kothoma Bwsa Dundrukma bijab bisingo bebagoi thaisi nei Kothoma Bwsa asuk thai mankha Dundrukma Kothoma Bwsa no swinai Semlal Deborma tei obo swijakmani bisi wngkha 1984 bini note kaisa Kothoma Bwsa 1987 no swijak phiuka adong hnei abo hingkai 1987 no komthingoi swijakmani 1987 adong kokwanji baike protinidhi hingkai o khoroksar swikrung jotono kaisa kaisa kaioi Kothoma Bwsa bebagoi thaisar eba 8ta Kothoma Bwsa no o bijabo asuk thai rwjakha abono karui sung teibo Kothoma Bwsa bisingo hapkakai sung mano tei khoroksa hingkai Horipodo Deborma Kokborok kokrwbaio ni besebo Kothoma Bwsa swikrung tai yak kumun swinai rokni bisingo Horipodo Deborma ni bumung belai kusugo bini Kothoma Bwsa swijakma rokno nai naikha hingkai bo swikya LM ni bibi hnei 1989 BCO LM ni bibi mungoi 1989 BCO bo swikha a bijab bisingo bebagoi thaisar 8ta Kothoma Bwsa no dajakha hnei jeng o Kokborok Basa Sahitya Kromo Bikas bijab no rwksakakai srai ke sawi mano boni yagulo tei kaisa hingkai swikrung Binoy Deborma Kothoma Bwsa swinai rokni bisingo tei khoroksa swikrung Binoy Deborma bini Kothoma Bwsa ni bumung hingkai nakhrai Kothoma Bwsa 1989 BCO swijakmani o nakhrai Kothoma Bwsa bisingo no
सोमाय हनै Kothoma Bwsa थाइसे दङ जतन साइमानो जे परिजाग्रकनि बिसिंगो सोमाय Kothoma Bwsa अंखा मांताई मुंगै खरकसा borok kamini juk nangya seleng yak sikok tai bini jarinyo kamiwo toglarok kosigui maya dharma thundarok toniui maya bebakno khokjago bini sikokno saimanmani bagui bono kamini rwkhlai rohrai riwo tai bini logiwo bihig wakhiti tai Bwsa khoroksa kamini rwkhlai ma thanglaimani tai paithago bolong kwsaro bihig Bwsano khibi klang thangui bwrui wakhiti o hayungni kwbangma bwrui rok haino thangui tongnono wansugui bobo asai phaijamani pia Bwsani tomung hamia bai Bwsani yak sikok gwnang tai buino buino khwimung tongma bagui bihigni abohai hamia jora eba nok huk yakarui nok hano nukhung hano lamthai swnamui bwskang lama bo to himlaima thangmani lama kwsaro khibi klangjakmani yagulo wakhiti sak saisungno holong hai swnamui Bwsa khoroksani bagui thangui tongo nangma bagui thangte thangte harong asrang kamio thangui tongui mani Kothoma sengmano sengabo thangnaio bo salaikya norok ani naide YouTube ni video list to semai Kothoma Bwsano teinyo ang class kaisa khlaijak tong engkai semai Kothoma Bwsa nakhorai bijabo swijago 1989 bisio swinai hingkai swikrung Binoy Debborma abono karino Nogendro Jomatiani tei kaisa Kothoma Bwsa swijak tongo 1993 o bolong mungui 1993 bolong mungui Kothoma Bwsa swijak man hingke 1993 engkai norok abono bo porina lagi tei khoroksa Kokborok kokrwbaio Kothoma Bwsa swikrung nei sini jaknani bisingo hingkai swikrung Sunil Debborma lang gungo mungui Kothoma Bwsa seng mano engkai langmani rukungo Kothoma yung abokai engka bini Kothoma Bwsa ni bisingkai bolongni khum abo 1996 bisio swijakmani thaichuku noita Kothoma Bwsano tei bo o bijabo swikha abo haikai seng swikrung Sunil Debborma bai swijak bolongni khum 1996 norok ni oborok nangnai o Kothoma Bwsani bumung rok norok muitu khlai swinar khakai belai kheno sawo binino seng mwnakni pohorok ni swijak mano Sunil Debbormani ondokarer alu tei khoroksa Kothoma Bwsa swinani bisingo hingkai Snehomoy Rai Chaudhary bobo haino Kokborok kokrwbaini bisingo Kothoma Bwsa swinai rokni bisingo tei khoroksa juda swimung kaham rwnai rokni bisingo nukjago bini swijakni bisingo tongo Bial 1997 Majilotani Bwlung 1999 Chetwang Tolao 2003 abo hai khlaioi bo bini seng thaitam Kothoma Bwsa mano Bial 1997 Majilotani Bwlung 1999 Chetwang Tolao 2000 tei kaisa tongthokni imang 2003 tongthokni imang 2003 correction engkai swinai rokni bisingo thangte thangte tebo phaisok paio bijab bisingo nai ni khekai Kunjo Bihari Debborma mungui tei khoroksa Kokborok kokrwbaio Kothoma Bwsa swinai rokni bisingo bini Kothoma Bwsani bumung hingkai Basulam abo 2001 2001 bisio swijakmani
Kothoma Bwsa tongo bebagui Thaisuku noita Kothoma Bwsa o bijabago seng mano. Gai bini no Kunjo Biharini mo salni pohor nei 2003 no tei kangsa bijab swijakmani tongo ar bohaino bebagui Thaisar mane 8 Kothoma Bwsa no o bijabo asuk thai rejakha tai paithago seng tebo truk bisingo thangai mano Dr. Otul Deborma bai swijak Kothoma Bwsa bijab kangnei Toksa Hakaya bai Toksa Tiari 2004 tei 2006 swijak o Kothoma Bwsa bisingo Thaisisa 11ta Kothoma Bwsa Toksa Hakaya obo 11ta Toksa Tiari obo 11ta Kothoma Bwsa seng mano arne bisingo Toksa Hakaya Kothoma Bwsa bisingo hapkakai seng mohajan hunai Kothoma Bwsa Four Sister ni Unit 2 ni syllabus o swijak norok dak norok srai nukhna Kothoma Bwsa nobo ang norok ni thaniwo class khlaijak tongo YouTube ni video list naidi ang bo tongano tei ang jorano haino boi salia ngai abo haike Kokborok kokrwbaio Dr. Otul Deborma bai swijak Toksa Hakaya tei Toksa Tiari kaini bijabo no seng Thaisisa khlai Kothoma Bwsa no seng mano ngai tebo tongo nini angko 2002 o 2000 ogo swijakmani 2000 o swijakmani Busu Sunil Debormani Busu obo Kokborok kokrwbaio bini o swimung belai kusugo 2002 o swijak Robindra Kishore Deborma hasukni muktui abono karibo tebo tongo biang thangka Horipodo Debormani Kothoma Bwsarokni bisingo tebo seng nugui mano Horipodo Jalai Tokpupu Horipodo Debormani swijak Jalai Tokpupu 2020 o swijak oro bohaino Thai Chinui 12ta Kothoma Bwsa no asuk thai rejakha obo hai khlai seng tebo kwbang ma tongo Kokborok kokrwbai ni laibumano Kothoma Bwsa swijak mano naikhakai seng oborok no mano ngai tabu kok khai obose taisa ang kisa saikhanro no Kokborok kokrwbai ni laibumano puila Kothoma Bwsa swijak manmani hingkai Thakur Radhamohan Debormani yaktui Thaiba Kothoma Bwsa Radha Madhav Mohini Sudamini bukhuknei jeng obono mano pia o Kothoma Bwsa no bono saisung khlai bijab khlai to tikhlai jaglia abon 1906 bisigo Troipur Kothamala bijabo abono khursa jakha asukse 6 Kokborok bai puila Kothoma Bwsa bijab khlai manmani hingkai hathai swikrung tei wansukrung Nogendra Jomatia bai swijak hathai mungui Kothoma Bwsa bijab binia Kothoma Bwsa ni bisingo norokni bagui jotoni nangkukma hingkai hathai rai Kothoma Bwsa no tui norok kisa kaham kai nailagi abo Kothoma Bwsa bisingni sengmung rok question rok norokni bwskangni amjok mungo nangnai norok aboni bagui video no teisa norok list naidan video list hathai rai Kothoma Bwsa ni class khlaijak mani no arni bisingo naikhakai no question answer mani thangnai abono karibo ang rei rifinai ngai kokrwbaio hathai rai no karibo जों manmani Semlal Deborma swikrung Semlal Deborma ni Kothoma Bwsa swikrung Horipodo Deborma bai swijak Kothoma Bwsa
seigreng Dr. Otul Deborma bai seijak Kothoma Bwsa जों अबरकनो बो काहामके साइमानि नांनाय तामनि हिंगाय जों साइमानो कोkrwbaio खा kaisa belai khai nangkukmani chini borok bosongni bagui abo rangsak bokhor o kokrwbaio ni bisingtwino chini luku bosongni tongmung samung kanmung sumung rwsapmung mwsamung abo tirokno जों srai srai ke sahorui mano hingkai जों saimano kokrwbaio dal kwbang mano bini dalo khobjak tongo जों puilano kokrwbaio to dal nei khukni kokrwbaio tei swijak kokrwbaio khukni kokrwbaio tamrok tongka hingkai nini jaduni rwsapmung mamita kerang kothoma oborok bukhuk bai sajagui phaimani abo srimungni mang manya abo hingkakai khukni kokrwbaio oral literature khobjago swijak kokrwbaio tabuk chini tongmani koklok Kothoma Bwsa Kothoma yung kokbwkhal oborok to swijak kokrwbaio ni mang ar ni bisingo norok ni syllabus o jotono tongo koklok bo tongo Kothoma Bwsa bo tongo Kothoma yung bo tongo kokbwkhal bo tongo tini to sini Kokborok Kothoma Bwsa hingkai o Kothoma Bwsa no tui जों kaham kai saimanani bagui जों tamo nangnai hingkai yago bijab rok tongnan nangnai norok nang bijab rok bo jora jora paidi hini sao abon bagui norok pailaikai belai kaham bijab bani rok phun rok nini bijab rok painardi hingkai Nogendro Jomatia Kokborok Kokrwbaio puila Kothoma Bwsa ni bijab no mangrwnai laibumano bini mung kusuk beremo khurjajaknai khoroksa bini o kokrwbaio bini Kothoma Bwsa srimung tongma bagui no जों bini hathai Kothoma Bwsa no जों swrungnani जों sepmano aboni bagui hathai Kothoma Bwsa bijab bising hathai rai Kothoma Bwsa no kaham kai norok swrungdi tei kaisa kai swikurung Binoy Deborma bai swijak nakhrai bijab bisingni swmai Kothoma Bwsa abono bo naidi o bwskangni amjok mungni bagui mokai 4 semester tai 6 semester rokni kok tebo naidi toksa hakaya bijab Dr. Otul Deborma ni swijak a bijab bisingni mohajan kusu o Kothoma Bwsa no naidi Semlal Deborma ni te kaisa ang thasing sajakliya 1995 o swijakmani choba kaisani ulo 1995 Semlal Deborma omono bo naidi hingkai o bijab rok no naima bisingtwi जों srai srai kai amjokmo kaham kai rwimanai abo ani norok ni thaniu poitu karak khai ang nasingui tongo norok no ang kha logui nasing tong norok kaham kai rwano hingkai Kothoma Bwsa no tui ang norok no question swnamui rwano norok a question ni answer kisa ano rwdi ang norok link kaisa haino hai share khlaini norok a link o habui norok ni bumung siyui boboni bobo answer soi klai norok abono kisa rwnani thun jotoni bagui no ang rwnai oborok nongnai bwskang salo ang Kothoma Bwsa tei tei waisa class khlaiyano tini obo haikino Kothoma Bwsa bobo haike swijaka sabo sabo swijkya je nangmani rokno salaikya haino hai जों khonani phungni jorao tei waisa o jorao no जों topic no tubulai जों class khlailai phirano tini asukno jotoni bagui phung kaham yaphari orono mthagui rwkha।